Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofie le malo tele o Amerika. Manisi tafole larolangi o mafuta mai le mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofie le asolua me. Lua se fulu lua afe lua lima. Whaafitai tele ile atua i laupule whaasoifua. Wala whaimai le le tai au fau. Whaafitai fo i le soifua tulu i o le mamalo le atunu. Ia e mei se fo i le malo si umwhai ai o na whaatino whaiva matiu te masani ai le mamalo Samoa ia so taitasi. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i. I au ona te tofia le atua i so se whatatapu ai. Lau se sunga i le whaafeanga inga le maota Samoa vi ingo le atua Reven e sau asora viena le anamal whaltua ia upulasi malo le soifua manuia. Reven te le tausanga. Sunga i le toi ino le kalesia la mo sato is fotaina Reven te le tausanga pino no good morning. Pasta visita felava ia mosa malfalitua ia vai tama soali i. Pasta paatili matulino si amoa malfalitua. Pasta sanga le tula epa mafai upu. Reven awatama tawhai ono makatanari. Se sunga le epikopo ia sianava te vita kio sianava ma Jacinta. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya masaipeti. Matua malolo, manu malo, Reven muli anga tele soti mapotofo. Pasta Jacopo Lama maainga. Pasta tole afo faraniko. Pasta moana tulolo kapeteni poloka ibao mapetala. Pa iau ainga matama. Leu so ngā pule matumua i tu au malata wa ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sahelua. Le afifio fa atu to fa le ula la unam tasi ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava. Ma le ifua mai o le au mamalo sa tātou malo i Samoa i lana fionga le tuia ana tui ma le alifano va le toa so ala uvi le lua ma lo masiofo. Me se le fionga le taita sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le susunga le apostolo,
fo mai o le tula fono, fo mai o le polkiki, ai o le fo mai o le tamau ainga, tai o le vaenga whai pui pui a ia taua tangata Samoa. Lau susunga tula e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia ngaru malemana na ioti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi, male faletua ia Chilen. Good morning Chilen. Professor Tofa Manino ai o le fo mai o le tamau ainga. Fionga le komiti tu mau o le kalesia meto tisi le whailaunga wha maoni o le tala lelei. Fionga i le whaia o ngasi ni o le University Samoa. Professor Dr. Afualo Luangalau. Wha moe tau loa manu Wood Salele tui tolo waa ma le whalitua ia Rosemary. Le whaasala uta le ainga sa tonu mafono ma le maleifua mai nei tai au fau ila wa fionga li sao. Leo tasua tele. Le fiong fo ia fui maono manu seni tūwhele ma le whalitua ia sua Vivian P.F.M. tūwhele. Le superhero le tātou pokalame le fionga i le li whaipule le ala i le pule. Fionga ia mata feo tupuola, fepule a e tu au pepe le ala manua le ala i le auloto rimoni a iafi ma le whalitua ia Sharon. Good morning. Professor soifua malolo ina Dr. Leusa tole a foa tupa isa mau take na seri. Ma le whalitua malo lava le tautua atu nuu. Le fionga ia lilo mai ava fotu wa manu ma le whalitua ia Baby Freten ma le nofua alo mai Hawaii. Good morning Lilo, morning baby. Vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Molly ma le nofua alo i sini o se talia. Good morning Molly. Felice Fiuseni o tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofua alo i sini o se talia. Good morning Maria. Le malu mafafangu le ala misa ma le nofua alo mai me le pone o se talia ma lo le soifua manuia fafangu. Tupa yo le vaililingi mau mua nanu ma Marina. Good morning Marina. Ma lo le soifua manuia le neitai au faufa manuia le atua i whaiva matiute ia e meise o pisinisi o lo o ngalu lue ai. E ale maleifua mai o naita mama tina mātutua le au sina si o tātou watu nu o pāanga. Ale maota Samoa vi ingo le atua e meise o tupu mai e. Tula e pawhai ai ma le whalitua ia maunga mu. Good morning. Se o manu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Alofi pole patu o maviena na nai faumuina o le ana le tupfia ma le whalitua ia moa nanu ma lo le soifua manuia. Telesia sekola sitika to o ma lo tatalo au lele matapula se o ma lo fereti funga ma lo le soifua manuia se o ma lo aso vale whaalava au tio inu ese Paula Pants. Pepe si itia e pale sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock. Ngalua fisau fo i vila wano wha mau moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Rosalia mu popo mila feileu telesia saanele a foa. Ia me se fo i a ngafo pula salua tele mosma Susana. Lau fili a rona fai ngafa ma le faletua le susunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma Julia. Popu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Te o saanele tunai ma to o matangalu bao leota. Manusina se te whano, good morning. Me se fo ilvertua ia matai ati o sa whaatonu ni umata. Se wa muli tui poloa ma te o a matai o whaasavalu ma whaalongo felila. Fionga ia masoe lolo ane misa ma ori, good morning. Faumuinale alali au wa amalita. Papaoli i Paulo Ioane ma akenese. Leifi Ioane tu matavanga upu atua tavanga masunema. Moe ma lo tani elu tito malua timu, good morning. Faletangoa i Farani Swan ma feao taito. Mati malanga o ma, fionga ia sua pentito ma lo, ia te oe le tamama tua sua. Le musu ngā uta Brown ma Christina, lolo matawa ma Pauli ului mga fosfulu. Pali tele moangu titi apuna olo tango ma le fale tua, good morning Pali. Fatia lofa povi, ma se yuli fale ula fatia lofa. Tuala tau uma le lua ale sio mulipola. Silia la e o kene ma le fale tua ia le lovi Burtis, good morning Silia la e. Mata utia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti sione haitang. Tau etia ta afu asua maroini. Amitua na ifi aile toa tulifau makika ba yaonge. RJS, good morning. Stevie upati ma lor soifua manuia Stevie. Lelo minga, good morning. Vaitovi Filemoni malifalitua. King Solomona. Susunga ia ngalu malemana tau whaiula me kingi le au pepe whala na ipupu pani pasa wha apoi ma wha ahafu tau whinga fui maono ma Diane. Tupa i o le vaililingi wha salafa tapua i kuka. Miss Paul Faltua ia Moana, good morning Moana. Mau salafa ono sa itu wha anatu eti maulalo Braces Langi Ayen. Selina Aling na hio.
Sala kolokita tuala ma Maria Sionetusa, ma Lord soifua manuia on si whaalongo lele, Veronica Asamiu, Petronia Salele. Ma Lord soifua maua nei tae au Petronia, Mulipola Mose ma Maria Ulai, fono i moana langa ia pele sauma, talainga ile falefitu. Ya lapa kolisi leota malitausi, ya po o ifo i manu mai le langi, lapa kolisi leota, good morning. Fa'aumu malenofo alo, fa'aumu tali elive malenofo alo, good morning fa'aumu. Lucy Pautalo se walunga mamali umai. Le faletua ya neta moto nu good morning ya neta. Tawa fesili amitua na imalisi. Tupu ola proni se anau male faletua. Le vame ma Monica Pale Smith afa Malau Brown. Vaya ma Janet Langshu. Ya mese fo ile susunga ya taula papa amata fai a Vito Yosefo ma Susana, good morning Susana. Misala au masituila piwiba, good morning. Robert Peterson, Dwayne Soalo Tia. Faumui napo we sitang ilima madania. Ni umarika umevalo ia paso imolivai malitausi. Le fau vautu uanga seata malifalitua ya Lisa Sole Maleipen, Joseph Meafua Matina. Taateo fatia lofa. Fionga ya unasa vaina lepa Kay Chelson Kuka malifalitua ya pea, good morning pea. Mainu woti. Faumui na sefo sione ma alapama. Mika Mulipola ma Filomena nganga eolo Tony Taleni malifaletua papa sama, good morning. Mahalola ngalulu ele po ana po. Fionga ya le awanai malifaletua ya Lina Judy, good morning le awanai Malina. Mese fo ilfaletua ya le ata tabale awelua, good morning le ata. Vui vawele se malifaletua ya Vayauma talenga ya namula ulu malifaletua le fionga ya tawa le to pele pesite tamasone. Au mua pita le au tutu manu lele ua, tali awa pule loto baotu ua, olo manu usini malifalitua, good morning. Ia mese fo ile susunga ia salapo ili fasa sopi malifalitua po asa. Mangolua maruta mafuta mai au kilani New Zealand, good morning Ruta. Ia mese siya mato ikale siya Katoliko Samoa ruti hiyo. La wafionga sua filigari mauliuli tabai a mese fo iftalenga ilfalifitu ya liuli ungatali tau fai li taulangi ropeti Stewart tole afoa ma Elisabeta le fitalenga li taulauniu ya onofia na uma mana ya malefionga ya sula Daisy malenofo alo malo laval tapuai fa taifo ilang malo CV inga ole li Tau manu pepe sopo tafea mali itonga tuki malifalitua ya peka paka tonga tuki, good morning na ufionga lisao tau manu pepe manuia le nei tai hao. Ya mese le fetala inga ya saa mau le atinga ngayono soni tamali itimani saa mau mai pest. Ni mese tau si aule ya mana ya male amio lele. Male aingali, good morning saa mau. Fa manuia le atua pisinisi o lo tau tua inaisi o tatou malo o fa perepelo saa moa saa mau. Amuia lava kangakangai. Whainga nuenga ia te oi. Ai o le vi inga. Ia me se fo ili mafuta mai o le matou autustusi lungo apio fo linga wha apia fo ilungo le tatou YouTube. Ma lo le soifua manuia ia te o tau uma. E ia inisi o nai a inga wafea fo ili whainga malanga maliu maleoti le nei tai hao. Ia tauia ina ianga le leile atua masanga wha mawhana whanaina o tau finangalo wha avau. Ona o le to e se ai o e pele mamamae ia te o tau. Ona o le wala au pa ia lo tātou watua. Ia ona o mafutanga lava i le tino nei. A ua uma ona whetala Iesu. Tā pena i lona tamā. Le nofuanga mo tātou uma i lona mālo e whaapavau. Pe awha i e tusa, o ngā tusa tātou wa mionga. Male fina ngalo o tamā o i le langi. Tau ia ina ia sanga wha mawhana whanaina o tau. Ma ia mawafo ini o tau fina ngalo le lei. A wato e aso na i a inga i lungo nei fonga ele. Levi inga lea lea tua tātou te whelosipi whaatasi ai le nei tai au fau. Ua tāpena ina i lea tua mō o e māu. Ua o wiloa o au na whaalasa. Ia Yesu le ligi o lo ufaola. Ua o wiloa o au na wanaku e
Lua se folo minute, ua te ai nei le tulai fitu i sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le ekalesia me totisi mai taunu ngā manono. Peo na o tau sila ma whaafonga mai ai le nei tai au fau. Tātou te whelosipi whaatasi ai. Ma ta amatali ai lo tātou waso le nei tai au. Me se fo tātou pokalame masani. Taluai lea ua malanga atu ia le tātou whai malu tai au i Samoa. Fionga le tapa au whaasina ia tole a foa. Ia ole a iei fo ise suinga mo le tātou malu. Whale anganga le nei tai au awa lava le whaatau nuina o lea fo iwa enga o le tātou pokalame. Ia ole a taun whai atu ia le au na vai le nei tūla o le tai au. A whai la o iei lau tusi o au tafa. Ia a whai fo ia le eisa o tusi i o au tafa. Na e whaafonga mai. Ia mana ia la pe a iei se taimi e awanoa. Ia ona whaitau la ia lea o le tātou tusi whaitau. Lea ngai le se sina te whaitau winda le tātou tusi. O le tātou tusi whaitau la mo le nei tai au. E maua mai lea le mātai o lua sefuru ma le lima. Whai upo sefuru ma le wha sa ia o le tolu sefuru. O le mātai o lua su ma le lima whai upo sefuru ma le wha sa ia o le tolu sefuru. Al whai upo la e lua su tasi pau ale o whai upo lea la au tau ma whai o whaitau atu. Ia o le a maua ai se. Manatu mo tātou nei tūla le tai au. O na whai atu ai lea o lona li ia te ia. Ua le ia. Le au na le ia ma le wha maoni. Wa e wha maoni nai mea iti. O te tōwhia o e pule i mea tele. I nā ulu whale mai ai le fia o lo wali. Ia. O le whai upuna e luas fon maltasi. Ia e whai ma. Whai ma autu o le tātou malu tai au, nei tai au. Ai fia whai se matua, whai ma matua, wha maoni nei mea iti. Wha maoni nei mea iti. Whai ea se au e wha pupula ai le whai upo e luas fun maltasi. Wha tāu ai lo ngā lua e mali wha maoni. So se tau mawhainga e te whina ngalo e whai. Po se wha tuwino se pisinisi. Se au alo, se whātuina fo o se mafutanga, po le tau whaia fo o se mafutanga. Se tau mawhainga o se whaatoanga, tau mawhainga o sau le tio whaasalau, pe o nei fo i tatou le tio nei. Se whātuina o se lotu, ma tō tele lava i lātou e fie whātu e kalesia, whātu lotu. E iai lava whaafita uli. O le tala e pei ona iai le mātai o lua sefulu ma le lima o lona whai upo e sefulu ma le whāsa ia o le tolu sefulu. O se tala ua manino ma ua malama peitai. A sila i le whata o tonga o le tala a mātai o. O lo ata ngia mai ai. E awhi e tasi le wha moe o whata o to uma nei e tolu. E pei ona iai le mata upo e lua su ma le wha. Ia pe a whaila o estangata fo i le e fia whaitau tu spa ia whaingofia lava na e malama me le tau whaapulatu. Pei ona iei la le mata upo e lua sefulu ma le wha, whai upo e tolu sefulu ma le lua ta sina whata oto. Ia ma le mata upo e lua sefulu ma le lima lea sa o tamu whaitau atu anu nei. Mai lava le whai upo mua se ia o le whai upo e tolu sefulu. E fōlinga mai. O le anganga ma le wha moe o whata oto uma nei e tolu. O lo o tau la i uma lava i se tau mawhainga. E tali ai le fesilia le au soo. Pe o hawhea e o mai ai. Ma tau nuu mea uma e pei o na wheta lai i ai le alii. I le whaatafuna ina o le manumalu.
Pe asila sila i le anganga o le whaataota umane e tolu. O lo tusi mata te tele ai e le alii le tali o fesili uma le au so. E ui lava ina ese whaataoto ai aunga lava i le mea tasi o le tape nanga o le au so pe a o mai le unga o mea uma. I le whaataoto mua na whaamanatu ai e le alii i ona au so le mea na tupu i ona pōnoa o tangata whai manatu ma le whai i le tau alanga stoi ina whai mai e mawarurunga papa ma maunga e o i ai whea na i ai tala na tātou maua o le maala ia ma le whano whaatasi umahai e le ise senga ma le whai ngā māloa Samoa ti ngā na whai atu e soli whaavae to e soli tū la fono le whaatautonga sa whai ai lalo le whale ie ai ala langa lava lātou o le whai ngā mālo na tō fia mai e le atua o le ale mea wo i ai. Ua whe vai ai, ma ua whetu i ai, ma whe i tangai. Whapena fo i le whata oto i tau pō e tō asfolu. E tō alima e na sa uni ma tā pena. E tō alima e na whata mala ma whata la le. Le vāenga la o le tusi o le nei tae au. O lo o tau tala le whata oto i ti ute o au auna. Mga luenga le matai. A o tō e se ai le matai. E ui ina o loo tā ua i le whaata oto le whaatua i ane o na tau nu o le matai. Ai o loo tau tala i le āmi o le au na i le taimi e tō e se ai le matai. I le whaata oto sa whaita wina o loo hatangia mai ai o le whaata oto i tupe i a po se pisi nisi foi. Peitai. A whaita wina i le ngangana e leni o loo tau tala le whaata oto i mea alofa ai le o tupe i lo na ngangana whai ngofie. O mea alofa i pei foi o na iai mea alofa whaale nganga lea o lo tautala iai le apostolo Paulo i le ekalesia i Roma ma le ekalesia i Korinito. To sa ai la malfata oto. E le o tangata uma e tofu tutusa i mea alofa peitai. E hao i tangata ta i to otasi o na wha maoni i mea uma na maua. Wana maua. Whaafafonga foi. Wa avatu e ia ta leni. Ua whaatatau i mea ua mawhaia e le tangata. E le whaapea ua whaapito. Pe whaaitu au le whaasoa le matai e le hai. Ai o le whaasoa ua whaia ma le whaautauta. Ma le sila ma mao i le tangata ma le mea na te mawhaia. Tala ua tātou maua o le na whaamaoni. Ma tūtou mau na whaapaleina ma whaamanuiaina. A o le na whaatamala ma whaatala le. E le ngata o le maalaia lo nai unga, ai ua whaapea fo i o na whaoa le mea na ia te ia. O te manatu ua nofo fale i fina ngalo, le ute o le whata oto, peitai. O loo sau noa ma wheta lai le alii, i le teimi nei ma lona toe a fio whaalua mai. E tā ua le whaatuatua, pe vave mai, pe whaatuai mai foi. Pe iti, pe te le fo i mea alofa wa ia te oe maa. E le o le mea tā ua le nā. Ai o le itu tā ua, o le whao ngāina ta tāu o tā leni ma le wha atua. E tau e le atua lo ngā pātia ma lo wololo ia. Awa le tau sili i mea e le o i ai lo mā losi ma le mawhai. Awa fo i tātou te wha meo pe mui fo i mea ua foa i mai e le atua i o ua ao mau matau lima. E le i whaia se wha amu ia le ali istangata wa tele ni ana mea. E pei, o lea sa whetala i ai le ali i le whawhine ma ana tupe iti e lua na lafo i le mea na lafo ai taulanga. O le ali e sili atu le taulanga le na sili atu le taulanga le na whawhine wa oti lana tane. Nai lo taulanga uma, a wā lātou lafo nisi mea, mai a lātou mea, a wā tele. Po le lava mea lofa ua whaa, manuia i nā i tātou e lea li. Salufale, ofisa, aveta avale, whailitio, ao, ti a kono, pe tangata alo tufo. Ia pe apostolo foi pe avia foi oi me fai fea. O le wha maoni le mea tāua. Ai awa fo ine ingalo, whai mai le tala ta maa whai o le ali o Spider-Man.
With great power comes great responsibility. O le tele o mea alofa wa I tangata. O le tele o mea alofa o I se tangata. O le tele fo ina o na tiute. E ao o na whaatau nu. O le a le whaatau waa ma le ititi o mea alofa le atua watu ina atu matu ina mai. Fai iai lo fai mea sili. Matuanga lue ati ae. Ma faa susulu atu ai aua le na atia. Pe tanu mia foi. Faa tua tua o lo soifua le atua. O ia lava. Na te matua faa tapu e ina le tāleni watu ina atu. Fai mai a Paulo le kalesia I Koronito. O au na toto. O a Apolo na te faa susu. Ai o le atua. O ia na te faa tupuina. Fai lava le ngalue ngal tangata ia I le mea ua tōwhia ma wala awina ai le atua. Pe se fulu, pe lima, pe tasi fo I le tāleni ua tuuina mai. Whaasanga le tangata ia e ati ae, ma le wha atua I le atua. O na lefe silingia lea o manuia e fōa I mai e le atua mō tātou. E lefe silingia le taulanga tūtasi na saunia e le alo le atua. Na tautau ai le vaho le langi ma le lalolangi. Ia maangalo oe, mai se lava soifua o no Yesu. Amene. Vai, vai,
Toe luas fulu maleono minute o Natale o le itulai valu I sini au se talia. E whaafeiloa I fo I le anganga whaaloalo le mato atustusi lungo apio folinga. Le whaletua ia Brenda Mawingoa le mua maila na whaatalofa ia o le atustusi le maftanga HRBP, maftanga maalosi mai Queenselani, good morning. Mo ke sita loto mau malo soifua manuia me se fo I muli anga tui le epa malo soifua maua Edward Fasi, good morning. Mau salafa, good morning mau. Pea fo ia laki se fo malo soifua maua le nei tai au fo ia me se fo tapua inga tina matua ia se malo fereti funga, good morning. Maota sa movi inga o le atua ta lofa. Ai fata alofa atu le suafa manu malo Yesu Keriso I lua fionga mamalu le nei tai au fo mai le atua. Paftai o tato toi wheloa I le manuia mai le atua vi ia le atua. Tau ia wha manuia tele le atua I le tato pokalame le nei tai au alofa tele atu, God bless. Paftai tele ia te ol tina matua se malo frenti funga mai Alaska. Pea fo ia tupai. Tupua nai Herbert Nonu, good morning, manuia lo waso me se fo infeltua ia Doreen Misa, mafuta mai au kilani New Zealand, lo maleifi mafuta mai I America, good morning, lau fionga infeltua, me se fo ila fionga ia tui fatsina, Perkin Taubau Hido, va feiloa I mai Utah, I America, e vile Solomona, good morning, malo, soifua maua Angel Amasoe mai Melepone, pea fo ito o amatai o mai Queenselani, Talainga ia ngafo pula sa lua tele moso le abasi fo ile o pasi la popoa. I nei pito nu man nei fo itu malo o sini good morning. Tawai paka mafuta mai au kilani New Zealand good morning. Fapea fo I mistea alefaio. Ama semanaya good morning malo soifua manuia. Heni welese manuia lo waso pio timu good morning sa Samoa. Mafuta mai au kilani New Zealand, Miss Fo Infeltua ia wha au mutali elibe. Mafuta mai Queenselani, ma Lord soifua manuia ila wafionga alfaltua. Te wila Maxi, good morning te wila. Alisa Taulupe, good morning ma Lord soifua maua. Wao lele fetuli ma Lord soifua manuia ia mese fo ile tama ma lo man ma lo Reven muli anga telesoti. Fatalo fatu ile nei tayao ia male mese fo ile Fala wai tele ina o le tatou malu taiao, nei taiao. Pe tele se ngaluenga pe titi, pe tele se ngaluenga pe titi. Au le mea sili o na taua o le wha maoni, e pe i upo le tusi, o le wha maoni mea iti, e tō fia o ia I pule I mea tele, Manuel Pokalame o nei aso, God bless, whaftai tele lava, ia te oe tama malo man malo, Reven mulianga tele soti, so ani fo I tato malo tai au nei tai au, malo tuila epa, good morning. Ia e mei se fo I le faltua, ia Doreen Misa, whaftai tele fo I tausala mauta, upu fola nei tai au, malo lava sauni, malo ta pena, I whamanuia le atua, soifua, au nanga ain manuia le nei aso pokalame masani alo fatu whaaftai tele lava. Ia o le tātou a singa I maotanga se ngase I nei tai ao e pe o na masani ai foi. I tama o tina o so tua ngane e meise nei whanau pele. Oe o lo mawhatia I ngase o tino I so se maota, so se lawa. Ai meise tonu o maota ngase ese. O lo o tausia ile tele o le soifua ngase o nisi o le mamalo le atunuu. Tauia I le alofa o le tātou atua whaivavenga o le atua tari tatalo o le atua tari manao ma le atua o whamalolonga. Soani atu ia te o tau nei tai hao. Vea fo I tonga fitinga ali I matama I tauti soifua o awala o whamalolonga le atua ia tau ngase. Ia malango maluina I le atua I ona awanga le leo tau ta o tonga ti ngai le nei tai hao. Mai se nisi o le mamado le atunuu, ova I le fitu se fulu tau sanga le soifua o nei tama, matina mātutua, tau ia ina ianga le atua, maua le tau malosi, mai se nei vai tau o le malulu, ia wha mawhana ina o tau I awanga le leo le tātou atua, ia sanga wha o popo pea nisi tau sanga stele, mafutai manai ainga, whanau wō mai masani, Le pese lea o tāpena ina tato insinia ia Michael, mo mori atuai o mātou alo whaanga le nei tai au.
Tasfolo male fitu minute o Natalia le itu lai balu isini au Italia e whaafeloa e atu fo ia i lātou fatu a mafuta mai lungo le tātou apio fōlinga me se fo i lungo le tātou YouTube ia tātou YouTube ia ua malanga atu i Samoa ia tau whaiaonga ia ai whamalulu atu fo ia te otou ia i le awa atu ia te otou oi anga ilo au kanga whaola ko laptop le tātia mai o e le vi inga nao le atua te pena ina mo i lātou o e olo o mawhatia pia i ngase ngase o le tino i so se maota so se lawa ai mei se te tono o maota ngase ngase wha pia le so i fua matua o nei ta maamati nā mātua o le tātou po kalame a mei se o tātou watu nuu wha pele pele o Samoa wha manuia le atua mo o tau apio fōlinga le atu atau mafuta mai le fionga i amatai ati o sa wha atonu ni umata good morning ia me se fo ia le faletua ia sunema tavanga malo lava so i fo manuia mafuta mai au kilani New Zealand ia fa manuia le atua sunema ia o fo io se o to fo io se ainga lango malo si le HRPP ma fo fuanga fai fa manuia le atua ne yaso tiu te mafaiva ia me se fo ile faletua ia ole autostusi fo ile al maftanga HRPP kala stete faletua ia sina le protein good morning Melania ai ono moala ma lo lava le soifua manuia ele nei tu la o le tai au ia mana ia le vi ingo le tua sa tapena ina le kalesia katoliko sa mo i Ruti Hill pe ona o tau whaafonga mai ai moli atu ai ta lo faanga tau mi ai le fala efu ma le apulpulsi o tau fanga o le mamalo so tatua nisi o le mamalo so tatua tunu ia o tātou whasila silanga māsani pe ona iai nei tae au pe o le whasisilanga mai le maftanga langolango HRPP Wellington e New Zealand ia whaautangia mai le nei whasisilanga pe ona o whasila silatu o le aso wharaile la o le vai aso le nei lo na aso luas fulu ma le tolu ia o le a whai ai la tau fonotanga i le tūlai ono i le afiafi i le tuatusi o le numera iwa ka puni Crovi Porirua. Ia whaafso tai i le tau taitai fono lea ia mataanga sulunga ta iti. I le numera le olua tasi lua. Iwa wha tasi o. Ia po le sui taitai fono i ananai maa lo pele sauma i le numera le olua lua. O tasi lima iwa tolu lua wha. Whai lautusi a Margaret Palipoa i le o lua tasi o fituwalu tasi lua wha. Po le teutupe i a lua manuwai me le se a tino i le o lua tasi o walu lua. Iwa walu lima mo nisi wha matalanga ia ai wha pēnā fo i pe awhia wha atau sau tusi lulu. Whai lawa i tele i mawas tusi lulu o nei lulu. Whafso tai numera pe o na wala awatu i Wellington ia mo sau tusi lulu o le mana ia i o whailongo lulu e te manu malo i le kuata eka i a le isa pe a whai o le a e maua le manu malo whailonga mua le na e lima whailonga ta i se fulu a whetala ia ma le ono whailonga ta i lima a whetala a whailava sa whaatau tupe Australia po le tupe New Zealand lau lulu, lau pepa lulu, po le tāla sa moa foi. Ia e te manu malo lawa i tāla le atu nuun whaatawai. Lau pepa New Zealand au se tālia, ia whaapena foi ma sa moa. Le maftanga HRPP kalaistete, ia o le aso luas furu ma le whao me fo i le itu lai ono i le afiafi, ia i le tolu se furu ma le ono Nancy Avenue off Innes Road i kalaistete, Whai ai fo i tau maftanga, wha mau popo ai fo i tau tusi lulu, ia atoa fo i male alualu le lei inuma, le solo le lei inuma le tau maftanga, wha fso tai ia le whaletua. Ia sina lei protein i le numera o lua, ono wha ono, iwa walu lua wha, lima wha, o lua, ono wha ono, iwa walu lima wha, mo nisi wha matalanga, ia e mei se fo i le wha tauwina o sau pepa lulu, pe a whai lawa i tele i maua se lu ke ia ua maua sau e wa e laki i le whanua i le ngā se fulu tāla ia pe i te laki fo i nafa i longa i tele i le ngā se fulu tāla e se fulu tāla i le pepa le la pe i le ticket
ia po le laupepa ia ai se fulu laupepa i tono le tusi e tasi tātou la lea e whaatau tusi tātou lulu e le whaatau laupepa. Ia a whai fo ia te au maudanire, whafso tai a whamasanga mō sau pepa lulu. O au kirani New Zealand, ia whapena fo i ona whaatala ula mai tau whai lautusi ia nunu whaasina ke pawa mō le whaamau popoina fo i o le tautusi lulu. Whafso tai la le whai lautusi ia nunu whaasina ke pawa i le o lua tasi, lua o valu, iwa whālua o. O lua tasi, lua o valu, iwa whālua o mō nisi whaamatalanga ai me se le whaamau popoina o le tautusi lulu. O lea wato e lua neiva iaso o na whaangataina lea o le tātou lulu. O Queensland, ia e whaafso tai ia le whetalainga ia lapa, ia po le sunga foi ia ifo i manu mai le langi kolisi le ota o le taitaifono fo i lea o le mafutanga maalosi ia HRPP Queensland i le o whālua o tolu fitu lima o i vavalu, o whālua o tolu fitu lima o i vavalu. Ia po le whailautusi ia Brenda Mawingoa i le o whāvalu valu o valuono whālima lima. Pangopango i Amerika Samoa, whafso tai Makerita Lavasi Smith po pese tātia, po le fionga fo il faltua ia vai o le alofa a le ifi numero le lua lima lua, lima lima lua valu, po le lua lima lua, valu tasi lima fitu, ma le numero moli moli, lua fitu lua, tasi fitu o iwa, ia moni a tau tusi lulu, ia mese nisi whaamatalanga e winga lava i le tatou lulu, o lo o tatou tāpena atu iai le aso ono yuni e se ina ai tatou lulu, moli fo i whaafitai tele lava ia mātou nei sini au se tālia, mo le whaatau wina o tātou pepa lulu, to tele lava fo i nisi e bala au mai i melepone ia ona o tātou pepa lulu o lo whaatau wina le whalitua ia vai a uma vawe lese ia whaafitai lava ia e mei se fo i whaitau matau Taulangi Johnson ia lātou ia ma le whalitua fo ia whawhangu le alamisa lātou ia o le fsosoani le whaatau wina o tātou pepa lulu i lalo i Melbourne whaafitai tai fo ia John and Nat Seiuli ia lea sabala au mai fo i le po ana po i nia lātusi se lua lea ua whaamau lalo lua tusi ia o le tātou vaalele numero iwa nei wa amata o lea lai le i maua si tātou pailate a tonu lava i maua si tātou pailate nei ai a whai fo ia le maua si tātou pailate ia o le a koe pailake ai fo ia uleanga lewa le aistapa au whaasina o lewa malanga atu ia e moli atu ai la whaafitai tele lava ia ngafo peteli ngafo posesione ia lea watutongi mai ana tusi e lima se lau tāla lea wa tauni maina tusi moa mua ngafo o le lua tasi o le numera moa mua tasi ono lima wha lima tasi se ia o le tasi ono lima wha ono o tusi lona lua ngafo tasi fitu lua lima numera moa mua tasi ono o wha iwa tasi se ia o le tasi ono o lima o le tusi lona tolu lua tasi tolu lua numera le tusi po lau pepa le tusi tasi ono wha lima ono tasi se ia o le tasi ono wha lima fitu o le tusi lona wha lua lima lau pepa le tusi tasi ono fitu wha iwa tasi se ia o le tasi ono fitu lima o tusi muli tusi lona lima lua o fitu lau pepa le tusi tasi ono tolu tasi se ia o le tasi ono tolu lua o whaafitai tele lava ngafo manuia lava lo waso. Taula papa a matawhai o se fo avito ia tolu ana tusi lea ua totongi mai. Tusi mua taula papa numero lau tusi tasi fitu wha o lau pepa mua tasi ono ono tolu tasi ono tolu lua se ia o le tasi ono wha o le tusi lona lua numero al tusi o le lua tolu ono lau pepa mua tasi ono lima ono o tasi se ia o le tasi ono lima ono tasi o tusi muli tusi lona tolu numero al tusi lua o lima lua
lua o lima iva numero le tusi lau pepa mua tasi ono tolu valu tolu tasi se ia o le tasi ono tolu valu fa o ia o pepa na lau sisunga taula papa a matawhai a vito whaaftaitele lava mo le whaatawina o le tatou lulu. O le pepa mai me le pone ia whanua tamaseu o le numero al tusi whanua tamaseu tasi valu tolu tasi lau pepa o tusi tasi ono tasi lima tasi se ia o le tasi ono tasi lima ono o ia o lesi au tusi e lua ia au tusi whanua tamaseu numero lau tusi o le lua whaatolu lau pepa o tusi tasi ono lima ono fitu tasi se ia o le tasi ono lima ono valu o whaaftaitele le whaatau. Me se fo ia fale au tō, whaitau matau, Taulangi Johnson, ia o le numero lau tusi, tasi ono wha lima, lau pepa mua tasi lima iwa, ono iwa tasi, se ia o le tasi lima iwa fitu o. Pea fo ia vau taupau, ia o le numero lau tusi, tasi valu iwa wha, a o lau pepa o lau tusi, wai se fulu lau pepa mua, tasi ono lua, tasi valu tasi, tasi ono lua, tasi valu lua, se ia o lava ile tasi ono lua, tasi iwa o. Victoria taupau, o le numero o lau tusi, o le lua tolu iwa valu, o lau pepa o le tusi, tasi ono fitu, lua tasi, se ia o lava ile tasi ono fitu, lua tolu o. Whaasou taupau, ia o numero lau tusi, o le tasi valu whaatolu. O le lau pepa mua o lau tusi, tasi ono fitu tasi, se ia o lava i le tasi, ono valu o, whaaftaitele lava, taupau, i mo le whaatauina o le tatou lulu, ia o lea sa tau nu mai le po ana po, ia tonu mera, ia ato ai malitupe, whaaftaifo, i whalitua, ia vai uma, i le whaamaoni mo le whaamaupopoina o nei lulu. O sala tanu vasa, o le numera leo lau tusi sala, tasi ono tasi, a o lau pepa o lau tusi, tasi lima iwa, valu lima tasi, se ia o le tasi lima iwa, valu ono o, ia o tatou tusi na wa mawhai ona tau no o mai tatou ofisa mo nei taimi, ia whaifo ila ele i maua lava o e sau pepa, ia bala au mai tatou numera le whatauina ai tatou pepa pe ona masani ai numera o le au ia paufo ia reo kangakai ngalo ia lang numera o le ofa tasi ono lima fitu o tasi lima ia pe o numera fo ile fio ngal tapa au fasina ia tole fo ile ofa fitu lua ono lua tolu fitu lima mo sau pepa lulu to e lua vai aso le to ele vai aso nei no winga to tasi e umalol vai aso le nei whangata lua le vai aso le o le asau nei tatou lulu mai se lava i nei lava i le tatou ofisa mamalu e le aso mua le aso sa mua yuni i ai whangata i loa tatou pepa pe ona o tau whaamalama i natu le ngai le se si e ave tatou lulu i sa mua i o tatou e lafo lava i le whantupe tatou lulu. Ia, o le whamatalanga na, o le whasisilanga mai asina Lei Burton tau sala, o le ua malanga a whamasanga i Samoa ma avela tau pepa ua uma. Oi, malo. Malo lava whaaftai i lau fionga i le whalitua, lau fionga fo i le whailau tusi o le a maftanga i Kalaistete, HRPP Kalaistete, ia mana ia lea whamtalanga wa au mai, ia wa umatu sia tanide, ia malo lava ia te o tau tanide, ia lea fo ua amatan saul malulu, ia e maua mai loa le laki, ia e le koe kia se si malulu, o maua laki ia vi ia lea tua, ai o le pese lea e momori e tua ia lo whaanga mo ina tau uma lava o e whaatawina tusi, ia mese maftanga mai Aukilani New Zealand, the main supporters, pea fo i le Blue Heart i Aukilani New Zealand, ia mai se le maftanga langolango o HRPP Wellington, Kalaistete o Dunedin,
mai se ia kolisi leota I Queenselani whapea fo'i nisi I melepone o lo whaatawina to se lulu wa oisi ele whaatawina ia mali tatou maftanga I nei ia mai se upaanga ma o te Samoa I le lalolangi atoa o lo tutu mai lato a tau au mo lato mo lofi lima e fisosoani whaatawina tatou tusi a mai se o Amerika Samoa ia ma Samoa fo'i pese lea mo o tau o e o ti fia fia e whaatau lulu. Lua minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Ia o le vi inga na sa tapena ina de Kalesia Katoliko mai vai usu pe no to sida e wakale ro po vai usu po kaufusi. Walu aku fol ko inga le e na te sila fia uma ia pese ngau o tato o fai pese ia avi ia lava le atua nei wo misia lava le fionga tapa fa sida nei tai au wo saunge ia kauki moli
kau whaamawhanga le ka kou ofisa ngei, nga ua kausu mai fua, ua ka mesia wa ka kesau ua umanta pena umai le fionga ta pau whaasina ia, ngā lau sa wasa o whairoa whaatalofa, ia e whaftai fo i tato insinia ia maiko, ia mōle sosoani mālosi mai ina ua tō e se atu ai le fionga ta pau whaasina, mō nisi fo i o fofuanga whaale ahinga. Ai mori fo il fa malo lava mal fa tai la ngar lewa wo to mana tua mai ia opa anga umal mau sa movi ingo le tua I nisi o tua le la ia e peila o le faltua le ia sunema ma sionali ma no fo halo ia e me se fo ia taula papa a matafai Josefo a vito ma sion faltua ia me se fo ia fono I moana langa aia pele sauma a malo pele sauma ia manisi ne te iwa ngalo atu ia te au lato ia ele mawhai ona misi lato sosoani mai iso se mea whai tono tato moota me se fo il whaatau wina o pepa lulu lea ia o ilai whaatau fo ilato pepa isi la ma maftanga o lo mafutai ai whaavanga lava sina se leni. E au mai e ila lato lango il maot sa movi ingo le atua. Ia e momoli atua il whaaftai tele lava ia te o tauto te mawaina ia langona whapena o le sosoani mai tato porkala minei. Ia o isi foi ia ulo tatalo mai pea ia ele misi foi ma ele uma le anganga fia whaaftai atu ia te oto uma ona o tau sosoani mai tato pokalame le ngata I mea tau se leni so se me whai o nei pokalame ia ai mai se o le tau tatalo I le au noa ia matau manatua I nei pokalame e mafua ai ona malosi pea ia sanga whai ia whatau nuina le tato pokalame fina wina pea le mea moni mal wha maoni e tusa mal fina ngalo le tato wali I o Yesu Kariso e pei ona tātou wola ai ma uma ona tuuina mai poroa I ngā tātou te ola ma soifua ai tangata soifua nela langi ia mai se fo ilo na whaasino manga wa uma ona whaasino I ai pei o se tātou watu noo whaapelepele o Samoa. O te fia tala noa lai le nei tai ao le ala a kakala lavanga o au ia o ma whauwhaunga ia mai foi mana ia foi mai o nau tau fina ngalo tātou mta upo mua mua. Tātou te tala noa ina le taunga tāo le soifuanga o lo iai pea si o tātou watu no ui Samoa. E pei o na maali e ai I whawhesili le autostala I le porokalame sa mawai atu nei ma le whai manisi o le whai ngā mālo o lo o tūla I mai nei. Ia o lea sa whesili ngia ai ia pe atau lia lesi vaenga lea taitai ai nei le fionga le li whaipule ia lauli. Ia lea masani lava ona tato whaalongolongo fo I tatala mai fo I o la tau fina ngalo. Ia I mea lelei fo I la tau te mawhauwhau I ai e whaatau nu e whaia mo Samoa. Ai paula le mea I ese ai. E na o le tele o mawhauwhaunga. Ai le ai se mea o whaatau nu wina. E pei la o le tau o le soifuanga pei o na mana ia I le fesili wa leva na ngā lala wa oi le mamalo le atunu I le taungatā o le soifuanga o lo fianga I ai ni Samoa. O te matua whaaluaina, whaateleina, whina ngalo lea na fisilingi ai ele autostala I al pokalame lea o le folo le iaf. Ia, a lea sa tali mai ia lato uma al pokalame lea. A toe o mai te tonu. A toe o mai te tonu. O le lato te tu fatasia le toe le ave fa mua I le manuia o Samoa o tala lea o le fa mua lea na lato o mai ma lato le fa manui e fa mua le manuia o Samoa ia o lea pe o fa fesili ai o le o le lumana o le upule le na lato fa ngaina o le lumana I manuia o Samoa. Aia te au ia, tasi lava lumana I manuia o Samoa e te tau na whaave I ele wha o le tau o le soifuanga, tau o le soifuanga. A wafo I o le tau o le soifuanga e la vea uma ia mea uma, e la vea ilo wanga I le whalemai, e la vea ilo wanga I le aonga, le ame o na ialo mwhanau ia o aonga, e la vea I fo ilo si o se o manga.
i lo soifua maloloina ia mai se fo'i le peila ona iai le tala lea ua oi le mamalo le atu ngunu i le taungataha o le soifuanga a he le ai se mea sa faia iai e le vaenga lea mai le amatanga lua fe lua tasi lua fe lua lua ia mana ia fo'i tala mai fo'i o ni o tofina ngalo ia lea fo'i o le ate tala atu fo'i o wa uia manatu mai le lua fe lua tasi lua fe lua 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 fe lua tolu lua fe lua fa le ai ma se mea e tasi na lote ina il vaenga lea i le taungata o le soifuanga pau le mea il vaenga lea sa fai malanga i fafo malanga i fafo malanga i fafo waso Samoa New Zealand o Australia mata mai lava i a pango i Amerika Samoa New Zealand Australia Watu le malo tele, pau ale o le mea sa fai le vaenga le atu lai mai nei le vaenga le al fast. Na o le kafafao, malanga i fafo, malanga i fafo, malanga i fafo. A o la lava e oi le mamalo le atu nuu. I le taungata o le soifuanga. Oi le mamalo le atu nuu. Ua le ai ni talavai to tonu o maotanga se ngase o atu aina i tamaa. Matina mātitua ia mai talavai. O lea sa talafua i le vaenga whaia le heita APP, talavai ana i ta mama tina mātutua ma ai fua fo mai, a wā le soifua ma le lumana i manuia, o mea la ngai ka ua lumana i manuia, wā le lumana i manuia. Fai le latou pensiona, maua le pensiona i tala i masina ta itasi, a wā le latou lumana i manuia, manuia ai tamatina ia ai manuia ai fo ima male ainga ato le ai se a watu fo ia nei tamama tina matutua ia ua pele pawa le ai se o le hala le lumana i manuia o le amaua pe a fai o le fainga lea pele pawa ia a o lo fea ngai nisi o nei tamama tina matutua ma whanau ma le mamalo le atunuu ma le soifua ngase Wa maka fo inga koe kapili ili wa wale mawhai o na ola ia ili fo ia e alu le ele tise. Wale aise e a malulu aise a ele aise lumana i manuia o tāpena ina il vaenga le al fast. A o lea na matua i ala langa malava la tau ia na maua la tau amanoa i whaatautala mai ia ile lato ile lato pokalame le masani ai matuistala i asfaraile. Ile lumana i manuia o Samoa. Le ai se lumana i manuia o Samoa o tino mai. Na o le mativa i nunga o lesi mativa, taungata o soifuanga i nunga o lesi taungata. A o lea saunoa le fionga taitaisili. E afe maafe awala e ono tuua i lalo le tau o soifuanga. Ia. Ai le mawhai o na lātou whaatinoina tā awala. Wafo i langa lai mana o mia le tupe. E mana o mia e lātou le tupe. A wā le whaatamo e ngā le whai ngā mālo. Ai se hawa le mawai se tupe. Ia. O la wau lea ia i loa iai. Ia ai ta ilo ia te o tau tala maisi o tau fina ngalo. A la wau ia i loa iai. Na o atu lo i te tonu. Whai fo langa voi lea whaapea o le a whapau i lalo le tau o le eltise. Lea lana vave yana malanga esele ono se fulu miliona lea sa sefe mai ele eltise ele eltise te iawa bo malanga ese atu natu petele aisea awa fo i wale o to fitawi le pale ni le tongi na opilia na ai ngama tu langa lewa ia le hale me lewa ia wa fa pa u tawal eltise ia la fa o to se lunga awa fo i wale tala fea ngai le whaasoa. Ma le lua o lo ua umanatu i le mea ua tupu. O le tele o whamasinonga. Tele o whamasinonga wahalo ai tele o tupe le mamalu o le atunu. Ma tau lia fo i le whamasinonga mua le ana na o whai. Whamasinonga lavai. I le ave esea ai lea o le tamaitai fo i lea. Whamasinonga ai mo whai ngā pālota. Whai ngā pālota. Ia, o le whamasinonga, o le si whamasinonga leo te iloa. Ia, o le avesea lea o le tamaitai lo ia lea sa lo ia sili. Ta sin nā whamasinonga o lea fo isa te tongi ai e la tau
le keisi e tūlai mo le malo ia ele I uma la le whaamasinonga na man malo ai le I uma la lava e taati hei lunga le whaamasinonga na ele I uma whaamasinonga lona lua o le ave o tasi le si whaamasinonga o le ave esea lea o le afionga I le prestene o whanua masuafa lea foi na tatongi ai foi le loia mai fafo e tūlai mo le malo e ave ese ai ia le whaamasinonga le prestene o whaamasinonga o whanua masuafa le fionga I afpulea I atila o le ale mea le watūlai mai ia ke le whaale ko walo fo I tupe le malo I le nā mea toi tatongi mamai lava ia le aso na whaamalo whaasoli tūla fono ai e le whainga malo le ale a fionga I le prestene o whanua masuafa toi tatongi fo I malo ia le fionga le prestene ia ma ko sila ai ese ai fo I malo ia lato fo I keisi ma lato fo ia lo ia sa tūla I mai sosoani le ave ese o le fionga I le prestene ia ma le mea matautia lava lea kusau ova atu la ma le miliona le tupe tatongi ana ia le fionga I le prestene sai lea ma le amata mai ngā o le whaamasinonga ma le mea la matautia lava lea iai I le case lea po le mata upu lea o la lava I tatongi le whaamasino lea o le fionga I afipulea ai la lava I tatongi e o mai taimi nei kusa la laua lua tata o whaamasinonga lea o whanua masuafa lea tatongi o le fionga I afipulea ai lea ua whaamalolo whaasolitu la fono il vaenga lea ia ma le fionga I ale sa lea e tūla I mai taimi nei na te tau aveina le whaamasinonga o whanua masuafa o le prestene o whanua masuafa tu sala e lua prestene le to o le prestene malolo ta whao ai tatongi pea ona ua fosi na whaamalolo e le malo ia ma le prestene o loonga lue nei le fionga ia le sa ia ona o whai unga lava se ona whai e le whai ngā malo le iei ne ta sina mea walu ai tupe te le a le tātou malo lea watu mai e le tātou malo I le o le si mea walu ai fo I le si tupe te o whaamasinonga lava le whaamasinonga la lea o le pasene o naitama o naitina mataulia la le pasene o naitina lea na matua whaasao mai ai lava I ele e whaamasino ia mai whafo le pasene lea o tina mataulia o lea na au mai le whaiunga ua fitu ai loa I natina fosi na au mai te tonu fitu ai loa I natina I le afionga I a to'omata I a tulou lava to'omata to'omata nora ia le ala le mea le na tupu mai whaamasino mai whafo ma whaamasino pālangi ave ese nā mea kasi ngā mea walu ai fo I kupe al tātou mālo wa kili ai ngā mākikiva ngai kangaka a o lea lava e whai ngā mālo I mea loto iai I le pule so ona whai ma le pule fo I le tū la foa wa o ke whai ngoa ia uia pule ia o le pule so ona whai ma pule tū la foa ia le si whaamasinonga walu ai fo I tupe tātou mālo o le tau mawhai lea e ave ese le fionga taitai sili ma le hero le tātou pokalame e le to e awai to tonu o whanotanga le pale mene se ilonga lava ua mali lie lato tu sa le ua tuli ma le pale mene e au noa ma se tapulaa e ilo ai pole ale taimi e to e au mai ma ile le maa fau o ngika ngaka ova ma le faa alo I le tamaa matua ia tu ia tofinga ia tau taitai ma taitai o tua ngai me whapena ai se sila mai le neita ma ua matua lona soifua I tono le pale mene e le ngata fo o ia o se tamata ua loa o ia sa avea ma pale mia o le tata watunu I tausanga I tele a ua whai lava le pure so ona whai lea ma wha ma lo ai e au noa ma se anga sala le ai se nga male mea fo I lea e tau tala atua I pokala me nei I le soli wha avai soli tō la fono o mea moni ma le wha maoni ia ai ave ese ai nei tama ua longa so na o ngā I tatou atunu ia tasi nā tupetele
na alu whaamasinonga ia. Ave es, ko sai 5 lei whaamasinonga. 5 lei whaamasinonga. Ono whaamasinonga lea na alu ai tupe tele le tātou atunuu. Totongi ai lo ia, totongi whaamasino. E o atu e whae whina wina ia whaafita uli po ngase a malo lo tu la mai se o tātou malo o le tala le na. Mea la na wa atili matitiva ai se o tātou atunu. Wale lava le tamau ai ngai whaasoa atu le whaasoa tutusa i pe o na masani ai. Tu la mai al vai nga whaapwhai le HRPP. Tele o la tau awala i whaafia inai ma maua ai le atunu le tāua. Ia ma whaamanuianga tutusa mō tangata uma. Ia olo ua una ia i loa e fia tatala atu le neitai au. I le upu lea sa whaamamafa mai e le vaenga lea. E la auli malana vaenga whaapea o le lumanai manuia o Samoa. Ua se se ai le safuru ma le 5 lea. Ma le lumanai manuia o Samoa. O lea la e whaafesini. O lea le lumanai manuia. Ua iai se manuia ua maua Samoa tanu ntula i mai whai ngā mālo lea. Lea i masi metasi. Sa oi le si vale ngā. E unga piua. Lea i lava masi metasi. Ia o le tala atu le nā oro ua una la ngona. I le upu leo te e atu ai o le lumanai manuia o Samoa. Mana ia i o si upu whaalongolongo. Lumanai manuia o Samoa. Ai mai maue pe ana whaape ua whaatino oka ka whewhe o ai ale kaupaki e lango nei whai ngā mālo le anga le whaamoa mua lumanai manuia o Samoa. Al whalave. E na o upu. Ai le ai se lumanai manuia o Samoa o whai el whai ngā mālo ne. Ua whaamoa mua lava le tangata ia. Whaamoa mua le tangata ia moona tu ina naunga. Tu ina naunga o le tino. E whaamalia tu ina naunga o le tino. Awa ia uma e ali no fua inga. Uma le taimi e whaipule ai. Ai ua whaapena o na manuia lo na au ainga. Ia e leo whaipule uma al fast. Ia i lava whaipule lea pe o na u. Ta lau so o atu. Ke leo meange whaipule so. Maka o kia. Ke le kau whaaleanga la. Ai o te tautala i le upu lea e ngangana mai ai vaenga lea i le asfarai le lumanai manuia. Mai maue. Pe ana whaapea ua whaatino le lumanai manuia. Ia ai lava o le miliona. Ai lava o le polo ke miliona lea e pisai nei wana al pauale o le mea. E fia la i ei tangata o le mawai la tau miliona. E peila o le whaipule lea mātou mai oi. Sālenga mua. Ia wara. Ke le loa i a sālenga po ua oi abel ngai whaipule le whamasinonga. Ua tatau na abel whaipule le whamasinonga. E toi tatongi le tupe lea. Tatongi le tupe lea. E tatau fo i le malo. O na au mai se la tau whamatalanga whamalosi. Sa talato tau talanga malosi. Tatongi le tupe lea lea ngai le se tupe sālenga. E le se tupe fo ia a le whaipule. A o le tupe lea tunu. Na whamatu ua tungo sālenga tulo. Sālenga mua. Ia ua tatau la ona tatongi tupe lea pei fo i ona whaia isi a fio anga ia fo i tu tau su e la tau tupe. Paula na o tangata. O le fia ia i tupe ia. Ai mei se i la tau o e olo o whai ngā nuenga i tatonu o nei fono whaavai. Ia lai mawai fo i la tau tatongi wa olo ta whaalongolongo atu fo i nita ia i le mafua anga wale i loa i le tupe le tu malo le wa ana le na sau noa ia lata i tai whaapea. Lata whai pule whaapea. O lea sa tala e tatongi ai le au whai ngā nuenga. E le tatau ona whaapena. E le tatau ona ngalua e whaapena le tupe. Ona o lea iai ia. Sai tianga e ngalua wa le ise upu lea na ave mua. E tu ina tu yo toni ma leila se mea whaapena. O maafua anga na wa maafua ai ona te le safa o le tātou atunuu i le matitiva ma le tangoni ma i le taunga tāo le soifuanga o loo iai nei. O lea lai whaapea mai la taula ngona. Ia, ona o le tele o whaamasinonga. Ua alu ai le si tele o le tamau ainga. A la
le whaamaonianga le o la whaamatalaga le whai atu nei. Wa alu nei tātou wafi wa pepe. A wala wa le mawhaina maua mai se tupe a vea i tātou wafi e toi whaaleleia. Ia po le whaatau mai fo i onisi afi, wa le ei se tupe. Wa alu uma le tele o tupe a Samoa e totongi e ilo ia taungatā. E tūlai mai e sefe le whai ngā mālo le e tūlai mai nei. Ale ale mea mawana le whaia inga i le HRPP. Ona o le whaavai, o le whaavai a le whaia inga. A le mea sa whaia inga i le HRPP, ia mo whai ngā pālota. E whai ngā pālota lea ngai le mawhai o na apilina, o te tani tonu fo i o se awa noa mānai a fo i lea. O a oa onga uma nei mea malapata inga mawhautuanga. Mō le a ngā i luma o se o tātou watu no uwha pelepele o Samoa. E iei teimi e taatia mai iei te asa. Le vaenga lea e tūlai mai nei. Po le awhionga fo i le taitai sili. O le tamaitai pāle mia i awhia me. Lātou uma ia ua. Ma pēr fo i taitai i a la uofo o nai. Ia whapea fo i whaipule. Nai whaipule mātutua. Ia a o lea ua solonga le leipea. Le sāmari vali al tātou watu nuu. E muli le whaavai. Lea e whina wina le HRPP. Ia muli pea. Whai ngā mālo umai le whaavai. Na tā pena e tua a. Ua lango mau mai tia sa. Ia ola ua ona ia. I loa i le mafua anga. Ua tele ai le mativa. Ma ua le ai ai se tupe. Ona o whaamasinonga. I lunga o le si whaamasinonga. Ma le mafua anga lona lua la. Ia ua whaamimiki mai ia le tele o hala ngā tupe a isi matanga luenga. E tau amai e tuu whaatasi ina ia maua se 5 miliona. E tuu ina atu i tū malo e tu sa ai mafolanga sa whaia e la auli. E tuu ina atu tai miliona i o tau a. O le mafkasin ngā mafua anga o lea i ongi kupe. Ma le tele o le mātativa. O lea tau whaapotopoto mai. Ia maua le tau imi. Ia tali tonu i lautana. E umal whai ngā mālo lea ele i tofu ele i maua le ka i 5 milio ngā le i tū mālo e pei o na fola ina. Ai se a mea la ale maua ine nā ka i 5 milio ngā le mālo na fola ina. Awa hafo i le se tupe. Le se tupe. Ana whaapea i se tupe. Ia ua le lava o na tofu le tanga le i tū mālo ma miliona. Wa te tau na 4 miliona wa le 5 tau sanga. Ia na umai lea o miliona e pei ona fola ina ia o lea tātou te tāpena mo le tātou whai ngā pālota Samoa. Aua le toi se lau pālota mo ngā nuenga le lei, pālota mo le lumana i manuia o Samoa. O ai e maua mai e le lumana i manuia o Samoa, e maua mai le vaenga whaupwhaia le HRPP. O nei le lei o lātou mawhauwhau, ma le lei o lātou loto, e maua le mawhauwhau le lei, to e maua le loto alofa i le mālo Samoa. Tangata uma o Samoa, e le peila si vaenga sia, e na o upu, ai le ai ni ngā nuenga i tasi o le ai se whaatinoina, o la lava i whaatino lava lātou, mō le lei o le tangata lava ia, malana whanau, malona to o lua amu ia fo ikai ko o lua ngai vai. Ia. A ola ua una ia whaasoa atu i le lumana i manuia. A whaira i te fia man maua se lumana i manuia Samoa. Pālota mo le HRPP. Ia o le tatou mata upu moa mua na nei tai au ai o te tonu. O le a watu tatou pese lea e. E vavai ai fo i tatou mata upu moa mua i le lumana i manuia o Samoa. Lea tau tala i e vaenga lea. Yesue, Yesue,
Toi lua sul ma le iwa minute o Natale o le itu la iwa i sini au se talia. Le vi inga o le atua sa tau whaafonga mai ai, tāpena ina i le ekalesia Katoliko i Ruti Hill pe o no tau whaafonga mai. Whaalongolongo o kulava le mawalunga mai o le ia le fionga i a Sulani. Ia Sula Epifania. Ia malo lava le whaafonga mai tātou pokalame nei tūla le tai au. Ia man tātou mata upo muli la nei tai au tatala mai ai fo ilau tofa. O ai o le HRPP, ia ma le fast e sili o na whaapiripele ma lofa ia Samoa. O ai o vaenga i e lua e sili o na whaapiripele ma lofa ia Samoa. Ia, ka ilo ia ohe ia malau tali. Ia a ola wau ia tali. E pei lava fo i ona ke le ropo ngā whiase. Le mea fo i lea e lea ngai ia. O le kele i o mau o tusipa i o keiloa. O te mana tua ina. Ai o kele i ropo o whi me tua i o tusipa ia. Fai mai lau whesili. E te tala i fo i lau tau wha. O ai o le HRPP ma le fast. E sili o nā lo fai lea tua. I a Samoa. Ia. Ai o le o kongo la kuspa ia le fa pe mai ele tala o le na te fai le fina ngalo le tua tu sala o le fasili la na le tali el kuspa ia po ai sili na lo fai le tua ai sili le la e kali o le na te fai le fina ngalo le tua e ka fa pe ngala sa u langona ila wa u lava fasili ia ka ilo ia o po le ala utali o la fasili o ai e sili o na lo fai ia Samoa o le fast, le vaenga wha upwhai le fast, po le vaenga wha upwhai a le HRPP. Ia o lau tat, ia se whai kau mua lava kalia a entra li. Nga sefe mai le HRPP sa moa i le ai patua moa, lalo le maaloa efi, lea fo i la atu e sefe le HRPP sa moa mai le nga oi al fast. Ia o Elena Acosta. Elena Acosta le whaapea mailo na ia fina ngalo o Samoa. O HRPP e alofa ia Samoa. Ta alofa ta ese e tuale. Ia whaapea fo ia whaapahir sa o tonga. Ia lea fo i whaapea mai tau talanga luenga le HRPP. Ia olo ua ula ia manatu. Ila ua ula wafisili. Po ai alofa ia Samoa. Mai i le amatanga mai ngā whai ngā mālo al fast. I le lua whe lua sfonmaltasi le sa manu mālo mai ai. Ina ua tu whatasia ia le fast. Whapea fo i tu to tasi e to lua ia. I le fionga tamai tai pale mia ma le fionga ia tuala pon ia tuala pon fasio. Ona tutusa i loa lea o le ona lua se fulu ma le ono ai lua leo le fast. Wa le sa lua fulu fa le fast. Ai lua fulu lima le HRPP. O mai lua le lua lea lua se fulu ma le ono lua le fast. Ai lua se fulu lima lama le HRPP. Au mai lua le pase neo tina. Ua maa loa li ima le manua lofa. Tutu sa loa. Lua se fulu ma le ono i le lua se fulu ma le ono. O ila na ngai ai lua leo le taitai o le fast le fionga ia fia me. Yo fionga matai sa fa apito ia malealo le mali tole sunga ia tu le epa ile
le ao le malo ina ia maisa na malilenga ua tutusa vaenga faauwhai e lua. Lea lana au mai ai ele ao le malolo na finangalo e toi fo i tua e whaile pālota. Toi fo i le atunu e whaile pālota. Na i oe ina i le fionga i le susunga i le alo le mali e toa i le dokta tu i le epa po tai sili. Le finangalo le ao le malo e toi fo i le atunu e toi au mai le finangalo le atunu. Ai fo i mai ia le a fionga i sao whaapito i afia me e le talia ina e le vaenga e le fast. E le talia ina le toi fo i le atunu. O ai lai alofa ia Samoa. O le fast, po o le HRPP i le vaenga ntula i mai nei. O le HRPP, ma na o le HRPP e toi fo i le atunu. Ai peita i ane e le mana na o le fast e toi fo i le atunu. E mana na o le fast e olo e le whaamasinonga. Ave le whaamasinonga ia le antula i mai ai nei. Le whaafitau le ntula i mai. Sa whai whaamasinonga. Whai whaamasinonga. Ia matula i mai ai loa lea. Ia o le whainga malo lea wa. Pa u atu lava ia. Ia sui wa ale HRPP. E na mua lava i le fionga le profesa ia afualo. Na whaaleanga ina e whaamasinonga. E whaamasino le whaaiunga ia profesa afualo. Na toe alu lava profesa afualo ina ia wha kilia lo na ingoa leanga na tele isoli ina se tu la fono. Ai ua au mai lava le finangalo o le whaamasino leanga o le mea ua uma ona whawhau. Ua uma ona whawhau. Le ale mea ntula i mai pa u mai sui o le HRPP. Na i u lava ina talosanga ina le tautonga le sa whai lalo le whale ie. Whaamalo sia le whai ngol tautonga ua leo ngatasi ma le whaavai o Samoa. A ua whai lava i le finangalo o le vaenga lea le fast. O ai la lea lo whai a Samoa o le fast po le HRPP. O le HRPP e mana o le HRPP whao ngā pēa le whaavai. Muli tai pēa i le whaavai na mata mai ai tasiva o na lua. Le ala le mea le watula i mai. Ave le whaamasino ngai le HRPP e soli whaavai. Soli tūla fono le whaatautonga sa whai e lalo le whale i e tali le whaamasinonga mawalunga. O le whaamasinonga mawalunga sa whai ai. Sa whaamasino ai le fionga i ale sa. Rapi ba ai ia whapena fo i le fionga i a vui i a manisi. Tali le whaamasino mawalunga e soli whaavai. Soli tūla fono. Le whaatautonga le sa whai lalo le whale i e wale uia ala mamalu. E pei ona iai le ao le malo na te whaia le whaatautonga. Wale whaatauto fo i te tono le maota fono ona e le uia ala le tūla fono. A o lea ua whai le malosi, ua whai le pawa. Whai wha malosi tautonga le na whai nei. Ia o le mea na tupu manu malo le i te APP. Ia, koe o fo i lea vaenga le au whao mea. Koe ave le si ave le i le court fo i le ilo. Pe to e pili le whai unga lea na au mai e le fionga i ale sa, wha pia fo i le fionga i a vui. Ia, wako loa la ilunga. Sao whai mai e ilo e ngā sātiu la. Ainga le mfia me i le suafa lea betaia. Ia kulo lava le tau suafa. E ainga, ia le suafa, e ainga le ale mea na tupu. Whai mai le whaamasino. Sao, soli whaavai. Soli tu la fono le whaatautonga lea sa whai e le fast laro whale ie. Ai o pēa tai malo. Whaalango le malilenga le fionga i le ao mamalo le malo. A le malilenga wa expire. Wa le toi whao ngā ina. Kia i lapis. O ai laia no whai a Samoa. O le fast, po le HRPP, kou sila Samoa le solinga o le whaavai. Kusanga wa kwakanga kulo le upu le la abatu. Wa kwakanga kaya solingu ko makua anga ko ke pula mai ai. Soli ya makwa soli umangu ku mamaka mfolinga umalama. Aisea soli le whaavai sa tusi. Sa ave iai le finangalo le leo matua. Soli pala i. Aya e fia mana o tu mai lunga pule. La le wa pule. Mo pule. Ale al mele wa tula i mai ai.
Wa manuia Samoa i le pule so ona fai. Le ai. Ke le wha le tonu o se tātou atu no Samoa i le fia pule. Wal mea le ka o le fia pule. Ia, tūlanga na o ai lai alofa ia Samoa. Fia mana o pea e muli muli ta il wha avai na tāpena ina e tātou o le fast. Po le HRPP. Ia ola ua uia tali la ofisili. Alofa wha maoni le HRPP ia Samoa. Mai lava i le tangata la ititi se ia o se wau pito matua. O inae ave ia il wha mua mua a le HRPP. O ina fo e ave ia i le lumanai manu le wha mua mua le HRPP i lona lumanai manuia. Sa tātou wha longo malava i le tatala mai o whina ngalo. O le vaenga lea ia i la auli ma to o luas fulu lea wa kua ia malo le whainga malo le tamaitai pāle mia. E le o iai lava se fina ngalo o te tala mai le fionga i le tamaitai pāle mia malana whainga malo. A o le vaenga lea to o luas fulu lea te e wale o e muli muli le fionga tamaitai pāle mia. O la tau nā lea mai ai upu ia e te e atu iai. Ma ke e uma ia la tau uma. E whaapea mai ia le whaamatala. Wale anga le malo, ona o ngalue ngatu la epa, o ke ofo le mawhauwhau, ma o ke ofo fo i le kau waso ngai kanga. Wa avea lava le fia, le koe fia o mai, le pālota pe ato e whai ngā pālota olo mana i nei. O le asanga whaia ia pepelo. A ua atili ai ona i tangia e tangata, i le saanga pepelo. A ua le sui ia ni mea le lei whai mo tangata. E vai ina ia maua ai se whaamanuianga mo lātou ana le pepelo. Ia, o leo whaapea mai o ngā ruenga atula e pa leo a mai ei te leo tangata mai Samoa e o mai nei New Zealand ngā rue whaavaitai me wale ei nisi o ngā ngau le vau. A ola o fesili i whaipule ia. A la mele ave ei o tau walo. Ave o tau walo i whaataitai na o e ngā ngau le vau pe mawhai e tau whanau na o e ngā ngau le vau. O le mea e manuia ai tau whanau. E whapena uma fo i ala ngona o tangata ia i lana ia whanau. E fia manuia fo i pei ona manuia tau whanau. Ai le whapea e mana o tau e mai tau whanau me whanau fo i nei New Zealand ma Australia. Ai o atu whanau wale atu nu o e ngā ngau le vau e ma ia ngau wangau. Ia ngau wau. Se ilonga wale a ngau. O le mea la lea e mumoli e tu ai le whaamalo. I le fionga i taitai sili, male vai ngā whaupawhai le HRPP, ona o ngā nue ngā whaavai taimi ua tele na manui ai, le mamalo le atunu. O ngei mea o whakoanga, e mana ia lava le anu tangate e totolo na whatoanga mō lona soifua malolo ina. Tau si ai le, tau maftanga ia so uma, alaku ka mai le au whai, eli mai le ufi, ka mai le ka amu, ka mai le kalo. Mō lona ia lava a inga, a se upo whaapea e koe, mau waingi kupe se kele i ngā mea, a ni ai. Ia ke a wai au kele fia mga o ai kano ia e mai Samoa e manga ia iar karo fiki. Ai ala lava na tānu e whaatau pe ata whaalongo wa mai konteina tālo as tangata. E tate fia fesosoani. E tate fia fesosoani i tangata. Ia ole mea lau ke whai ea, uio ke sau a mai whalai wha chips. Nga pe kau manga iai lea walanga wa u le talo wa au mai wa le mana au mai le talo. Kanu le le yongi wa alele. Ia ola wa una ia wha amatalanga fo i lea. I toe tari lama fo ia uia la wa ufsili. E winga la mō lātou umai e tāpe nai pālota. Tātou ia i Samoa. Pa ai le whainga mālo ia lofa moni a Samoa. Pālota iai. E whawhiwhena i loa lea lofa moni, e i loa i ngā luenga wa whaatino ina. O ngā luenga wa whaatino ina, o ngā luenga lelei wa whaatino ina, o lea lofa moni na. Ngā wa e wheanua rua i kusape le ingi o se e vai ke wheanua rua i ai lungo le kā. Manga ia awala. Wo o fo i le anu i kua i maumanga. Kusape wa le ingi maumanga wa ai e povi ia maumanga ma ai e pua. La e mana ia le savari lungo le awala. O ina whaia na awala. Ngā luenga le leia le HRPP. Mana ia ngā wale koe anu. Vai po ai le a inga lae. Wa mua pusa i le lato wafi se iaki me se afi le ai. Ala kua kire mori o la mai palaka mat ki poki. Bauar ki poki kau ngofi e whale o loa sainga. Oi ngā maa kua ngā whale o loa. A fionga le taitai sili male mai ngā whaupwhai le HRPP.
Kusa pe pangi lau ki poki ke koe maua le ski poki kai au sfuruiva kala, su kala, tau na, aisea, mea la na tau le rumana i manui o Samoa. O ngā ruenga le lei whaia mo Samoa, e kake la kungi oka, kake mimika. Wa umale mea lea o le amaya mea ai, ko i mangua sua lava wafo ilare. A me se a mea nge o sua moa ma sua povi ma sua pua ama. Ia a kemi nge hia o ke leanga vai aku a le ki whale o ngā umu kuka, whaile kuka se iwana ngā lava le tato umu pe o na masani ai wai manongi lava pe atput. Ia o le whamatalanga na maot Samoa vi ingo le atua. I tatou lea tatou te pālota i Samoa, pālota Malipoto, pālota Moe, alofa moni a Samoa, pei o le HRPP pau lea o le vaenga whaupai alofa moni a Samoa. Le whai wa amata na mai na isi vaenga whaupai, na isi pāti fōu te tonu. Le o te wawa ai atu, ai pau ale mea o te whaanoa noa i lau whaalongolongo i le pāki le nga whataltal noa mai pokalame a le sivaenga i le asa. O te le malama pe e se ai o mai e la unga mai nei fafo. Awa le o e wa ai TV la le TV kasi por kiwi kolu. E whai ai Samoa la tau la unga ma la tau folfolanga. Awa foi o Samoa e pālota. E le o fafoi nei e pālota. Ia te a ua ia o te le fia mana o mia. Le tangata e sau fafoi nei e fola mai nea. Awa le whaataita i fua i le fionga i le taitai sili. Le anga le taitai sili wa lewa la na porkalame na whaia i nei. O le porkalame la le taitai sili. E whai e te e atua i pepelo i a whai mai la auli. I sapota sa la auli ma le whaasi le i atunu i fafo i nei. Le anga men o Samoa e ave i aitala. Le anga o Samoa le pālota. A whai la e whaamania ina le whaafonga anga Samoa. Ia tau folfolanga. Ia. Ona pālota atu lea mo o tau mana ia i o folfolanga le fionga taitai sili. Sa o whaitau ai lunga le pepa. E mātou o le HRPP, mātou te le fola ina ni mea mātou te whaia. Ai o le mālosi atoa e mai le atua o le poto ma le malamalama e au mai e le atua i o mātou mawhauwhau. Mātou te matua i sa saa u mātou. A wale manui o Samoa. Folfolanga na le fionga taitai sili lai whapepa. Mo le manui o Samoa, ia o le tatou pokalame na mo nei tai au. A o le whautuanga na mo o tau i e fia whai e tau pāti. Le ai e lo o whafonge ko ke la unga mai ai. O e la unga i Samoa. Karosia ia mauan tangata langolango ina tau pāti. Tau ole e langolango le whai ngā mālo e loa e alofa mo Samoa. A e lo le ofo i to e langolango ia le oki. Ia o le tatou pokalame na mo nei tai au. Te tani tonu ia walava lea pokalame mo tātou. Ia ona o lea ua vai e fo i kaimi. Ia ua tāle taipi. Ia ke hanu ai fo ia uia i fai fo ia kwa mai ngā luenga. Ia o le vai o tamaiti. Ai mo moli atu la ufa aftai te le lava ia te o tau. Ma futa mai tātou pokalame nei tai au i lungo al tātou api o fōlinga. Fa apea fo i lungo al tātou YouTube. Tai au fo i le siaso i tō tatala mai ai fo i o tau whinangani. O lea sa o fia vini le ata noa te sa. Ia au kakene i loa po o fele me e kuia e ruakua i ua peilama o le fionga tapa au whaasina o ia lea na te. Ia ai lesa mea o iai. Tai tonu foi ia wha wa lea ai o kei lava lau taltala no atu ia te o tau. Ia ma tatala mai foi o tau fina ngalo matango fie. Wha lele ia ti lea il tato au nanga nei tai au. Wha tai matou api o fōlinga, wha apia foi tato YouTube le tusi mai. Whaamanuia le atua ia te o tau matou e ngal nei aso. Me se fo i lātou o lo mafuta mai tono whaliwhai ngā luenga. Tau ia ina ia lo whangia i le atua o tau. Pui ma ia maua le maalosi mai le alia warfea ngai ai mga luenga. Whaamanuia le atua le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi. Ai me se fo i le whewa i ai o le mamalo le atunu i lunga o le ala tele. Whamori tai whanau ia o onga ai me se o ngā luenga ma whaataunga. Ia pui o tau mai whaalawelawe o no tupu whaafuase e lunga le ala. Ia e meise lava le abasi al maot Samoa vi ingo le atua i lau whitalainga ngā whapula sa lua tele moas. Maua lo mataala i lunga le ala tele. E meise foi a whale au tō, whaitau matau. Taulangi Johnson. Ia meise foi se uo ia whaatili tamausu pātolo. Ia meise foi le ave upa lea ia
sunga ia o lo manu usini ma o tau uma ua ule ma ua o tau suafa aro whioa i lunga le ala whamanuia le atua i ngaluenga ma ia maua le mataala pui pui mai whaalawe lawe whaafua se i ono tutupu tapua i ngā mātua i maota malawa mai se fo i a le au sina sina si o tātou watu nuu au nā le atua mawhalitua me se o tupu mai e o Samoa ia mafuta ma le anganga pa i o le atua e manuia ai lo waso tātou toi wheiloa i tātou pokalame le aso a tai au. Ai ai foi ia se whamatalanga ai nuu wale tau tamali i Samoa i lau whaafonga anga. Ia awhai foi wale tau lau sila sila le pokalame le maut Samoa vi ingo le atua le nei tai au. Ia paula ba o se mea wo i ai le tau mawhaingo le nei tai au. Tātou toi wheiloa i le aso a tai au. Whaaso i fua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia. So much.